ini jeng especially o jagao 48 koromsora assembly khop jago long traibeli ni sentini o jagao uila thanga seng jing sorao awal poreta go jaga isan dwaja para company para ni yang side sawan beli buman joy parawo sengo jaga phai tini chiri chum charai konai rok ini oro belai kana pang photo adu hajar bising borok nahar laikya ambagi borok bagi bosengo khaka hamaya faru ke oba haikino ang ola koni Agartala o thangkang Nandanagar rogo abot pore Krishnanagar Bisramganj ama haike kabang borok no bongni je mantui bongni richu ganbaya sumbaya barado bor ka ko jaga tini ang te kaisa nuka kombol ba Haino 15ta chini kaisa ani nini imangta ne kaisa trust tongo NGO society ni baitabo abor kombol bakha tai tini chini o jaga sampuno na puno obabe semua jaga kubni borok bebo malaika borok ibu kubti bosok kena tantas kami salrogo kebo bras ini gosio yang terakhir belum mana baik kebo bras ni kebo saban pairi ni borok kini kok besar ka abah keno bos kali sampai bosok tebo kebang mah kami am saya tandai semua borok hai samung lainnya Chaitokma itu kok tabuk sak zoran ang carbot forum kan abah kes lai tong mani abo sak ni anbai nuk lai tong jozak tabuk kai sini jotoni hamjak mungbai taklai bisiwo oba hage kamangmari jumba horman bisingo tango puila ni simi khai pai pro sini bukhok jai sri deforma kornika deforma oba hage ang jotoni bung tangma ma sia pana ulo muitu pe sawana negai sini bukhok sunalok ti sini bai ni lima ba juga khairi kha sini ar sakre orang bok tei khabo paham binar ote uri tunjak tau ko ni sawo ka aba hage kamangma sini bukhok rumi mura sing sorop tai ang jotoni bung sajak ti ang panon norkha atik puri ang these sibo borok aw betona hambai rijak engkai beskang ni sallo bobo sebab kete bo kabang mat paik ne sanai ajago kokno sanam sungo basarok ko negative kok phalayo norok ka talimi da tam kasam ka talni kok ya meninga kai hamjak mani bokha ka hambai ka dalba yasak mainen abosi jotto fator kok sumtini oro thai thamdei riwi thonibo obono nukjakha otomuno nukjakha je borok bo bokha ka hambai ni yasabi na haro je ya faroi rohnaru bahino bokha ka hambai ya faroi ho ambagai jeng tiri jora je samung kelai tomani abo jottoni amari jottoni hamjak mahalok madu jabai tongo piri jabai tongo abon bagi belek ko astrao tege sa nini o samung khaima no nogoi tini saw no logiri phaka eba tabuk sa jora no tebori nani nin logio jora rina nin tonai ron nang tamuk pok ksanai ang je logiri ne bade phan thoni tonai nang belek heno khapang ya faru ini salo tinian logi ada Iran paika sini Iran bagina sini ni resora kinaba pe sini ko sini tuhin sora ani logi sini pakan besawo tini logi paika belekeno dong thobo jaw ba ite chung nok nukong takku buku azotono logi mani klai leken hai ta thobo sekang salrogo sini takku ropi moras sing logi dikha sini buku azago tem ko ekjon ro logi kha ang mutmal sidiang sang dilek tawo engkai beskang ni salo je oba ke logi na musun mai rok norok no bang hamba ya faro tai khubai kok jeta tabuk se jora baksa positive no kabang ma saunai 8% positive negative et mujur khawo tia borok na thaneu bang pok no pesar na musun je norok negative box amani slai mungsa dei nor ni nok gana buniwo norok bui ke samri mano saje kan nor par katal pai tobo nahanai borok ni bakhaw norok boila tapna ko akok pesar na musun lai tai tabuk sang jora kabang borok no anorori na paidi anor botongbu ani borok je khak hambai sahorman no ang hambai ya faro tai tabuk sak jora ani bai thangni rangbai ang nijeno drive khayo ang nijeno thok dawi guri wi tini bisram gon soite sate bo o je jaga phaidi na ar thangi na hawi tongo ani bo kharos le tong haya diba ani kharos ang taklai kubi kok jeta an nijini nangmani ri chum paigra ya wi aboni kharos bai ang thok dawi tiri thumui tong kai bastang ni salo abo jorawo tak sak jorawo takku rojoni tripura nei bobo thok danani help khaika 1000 টাকা amsugno po kintu 1000 thok bai sara tripura guri manya ka abo hai ke norok jodino kebo norok bosuma suni wo andina ne musungo norok lobi ne musungam pe norok kha ka hambai lam sopo tai nongni je mansak jorati o samungo norok lobi ne musung khai bai thang tongi logiri mano norok ungfulok tino phandi oi logiri man norok lo ani kha ka hamia foru jotono bele ham